Gagah, ini bisa bahasa Inggris? Bisa. Tes. Dong tes? Oh. Silakan. Bahasa Inggris nih. Bunga, bunga. Bunga? Oh. Flower. Apa bahasa Inggris nih? Flower. Wih. Kéngkén carané pang nyak lemuh vokal bahasa Inggris sih? Dot bisa. Yang dot bisa. Kéné carané. Kentang tambus. Kentang tambus. Kebus-kebusan caplok. Kebus-kebusan caplok. Nyak lemuh bungut. Nyak lemuh ya bungut. Boy, lemuh. Eh, itu mah gelubara adané. Bahasa Inggris. Men yén bahasa Inggris nih, air, air. Air? Oh. Water. Water. Apa kanti kéto? Oh. Water. Mau ya nasi, nasi. Nasi. Hah? Rice. Rice. Wih, nasi rice. Mau ya makan nasi? Makan nasi? Hah? To eat rice. To eat rice? Misi to. Asal bahasa Inggris, asal misi to bahasa Inggris ba adané. Oh, asal misi to bahasa Inggris ba. Mau ya minum air? Minum air? Oh? To drink water. To drink water. Wih, mau ya sungai? Tukad. Situ ya. Situ. Mau ya cenikné kena hilang? Tuyul.